programang ito ay hango lamang sa konsepto at walang kinalaman sa totoong pangyayari sa komunidad. Ito lamang ipangaliw sa mga nanonood. Patnubay ang kailangan. A few moments later. Halo? Pwede kong hain ka na nga mapaog ka na napagnaghino na kain mo. Magtitikang natat program. Christmas party. Di mo na nga mapaog makahulak. Tikada na. A few moments later. Pwede kong kaon na nila kaon. Ay pag-alang ha, ay pag-alang. Kaon din na kaon. Sinala ko po to may damaktinig ko ang silupin. Kaya di baga kong pagpuso. Hagi, ikaw nagalat bahal, ikaw lang pag-igo, maaram ka naman hiton, nakuan pahiya. A few moments later. Madirusing, pag-exchange gift na kita, kay kuan mauli na ako. Pag-hulkas pa kuan among kuan, linabahan kay bagatiuran, panahon. Sige, madikunching. Ay, madali lang, madali. Salamat, Madirusing ha, salamat. Makadi na ako, makadi. A few moments later. Agi, baga magutom naman ini. Makaon daw ani ako, mati mo. Hilgon ko daw ani. Agi daw nga mapa, og iniano nga linurong ni Madikon Ching. Diri maupay nga nakuan. Buha. Baa. Wari manalin nga mabaog nga may makaon pa. Maaram na kaya. Tatawagan ko daw, tatawagan. Baa, diri. Oo nga naman. Iya trabaho. Hello! Madikon Ching! Ano ito nga kuan linurong? Nga, imo pa pinandaraan mga kuan didi. Nga, imo, nga makaot ka daw? Panulibang ko daw anay? Di ba nasiring kapag igulala, hit akon kuan karuya, hit akon dadagol. Nagputos akon ko tiyan din nagsilupin. Pangin daw ginharawan iyo may sa ilupin ka. Tapapalang talong upaya gud nga mapaog ka, kadi ka na gud makakaot yung pagkabi. Patay ko na yung tagang tayo gawin kuan, pag-lunch. A few moments later. Whispering hope, oh Habib, come thy good. Oh agi, aabrihan ko ngayon ang regalo ha ako ni Madikon Ching kung ano. Kitaon ko daw kay kitaon. Nga mapaog ini kay kuan man lang ay Miracle Health Tonic. Ano nga linurang Madikon Ching kakahuna ko nga kuhan. Nakanta na rin 500 pesos. Tatawagan ko gudli papauli ko alat yung hatag haiya. Papauli. Hello! Madikon Ching, ano nga linurang ni mo? Kakahuna ko man nga nakanta na rin 500 ang may regalo ha akon. Tutuhayon ko malangay Miracle. Ano nga magkululit mga kalulutan? Ig-uli na kinhatag hain mo kay Lugi ako, Lugi. Balik ka mapaog na sisirahan yung regla nga main mo ako hingkuan, Miracle. Ig-uli. Nga mapaog ka. Dala mo na tumuyakan. Ano yung mga regalo ha akon nga kuan la diri aransel? Usa ka box lang nga kuan? Nga katul, ano yung magtatapong ako kay manamo? Ay nagod kita, gagagad sunulit ka mga exchange gift kay mga linurong-lurong la. Diri mga tuhig ka sarabo. Nga mapaog ka, kaya pag pinangang bida sunod ha? Nakakatuyaw ka ha